Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya Septembor 10 tarík, 2025. Miu TV r torfóttu añí onorár bái Solman. Ehónor thaim ibá sailé fura duniyair mazé ze ze zaga ókkolot zalem ókkole hókumot goittó, hé zaga ín, hás gorí hoitó sailé Sri Lanka, Indonesia, yíantu goto haliya Nepal, héilla aró bout dec ókkol zalem ókkolor hátottún cúçi giyé goi. Lekin añárar Arkan Raijjo hoó de híyan eénde zalem uggúar hátottún hókumot zailé zalem areggúar hátot zaiyóre fore goi. Arkan Raijjo hoó de híyanor mazé hámica zalem ókkole hókumot gorí aiyér de. Ar hár woktór mazé mozlum boni tákito de hon óilde Rohingya hoó de hon. Rohingya ká hámica zulumot toli táke, yíanor wojá óilde Rohingya ókkole hámica mugórottún azadir dhak de, jihador dhak de. Lekin wujudor mazé honó ottót jihad aní no fare. Ar túramura aníleyó ín honó hamot no aiyé. Bolke ínor duara Rohingyar uore aró zulum bari zaitó de. Zetákkal Rohingya ókkol mozbutir sáte azadir dhak diyóre Arkan hoó de híyan zalem ókkolor hátottún azad goríyóre Rohingyar hátor mazé aní no faribó, Rohingya hókumot gorí no faribó, etákkal Rohingya ókkol zulumor tole, zulumor cíkar boni tákibo de. Añí Miu TV r torfóttun Rohingyar mujahid báindore e arosán goijjóm de, tuáñra Arkan azad goríbar ham goillé eéngorí goró, zaáte kule Rohingya zalem ókkolor hátottún hámica bábe azad ói zagói. Zodi héen gorí faillé kule koumor dua tuáñrar fúañre tákibo, ar híyanor bodola ahérator mazéo Allah taalar hañsé faiba. Eddúlla hotá céc goillám. Assalamu alaikum